Uwishinze kubyasezeranijwe n'umukiza wacu aronka amahoro kandi aririmbishwa n'umunezero kuko yizeye ibihoraho. Idasezeranijwe n'uhoraho biragumye umwasi ntabishobora. Ntidukekeranya ntadutinyisha kuko twizeye ibihoraho. Idasezeranijwe na Yesu wacu ntaho ashobora kuduhemukira. Idasezeranijwe n'umukiza bibwira ko amaraso yibanyoza. Ibyaha byanjye byose sinabure kuko nizeye uwancunguye. Idasezeranijwe n'umukiza bituma urukundo rwiwe rugumya. Inkota yawe muri yo mbahisha ihora ineshereza umubiri. Idasezeranijwe na Yesu wacu ntaho ashobora kuduhemukira. Uwishinze kubyasezeranijwe niwahora yumvira mpwemugera. Satani ntashobora